Ассаламу Ӏалайкум. ГӀалгӀай мохк, хьамсарий мохк яхачунна. Иштта я-кх шоана Европа дола хьал. Баьде бийса я вайна бӀаргаш. Ара паргӀата прогулке воалачунна, кӀезига садаккха воалачунна, паргӀата бийсан араваьнна лела моттиг я. Цхьан саго яхаш хӀама дац. Патрульни машенаш лелаш наггахь бӀаргагу из. Велосипедисташ бахар патрульни машен. Водача тӀехьа хургбоацаш. ПаргӀата араваьнна лелаш йолаш. Цхьа хӀаман паргӀато я. ХӀаьта ший къаман юкъе хозам ду, бакъдар аьлча. Хоза аккуратно. Уже мел сахьат да вайна, 11 дала доал хасба. 11 дала доал, иштта ха я-кх вайна ди. Цхьа сахьат разница вай. Вай цига йолгӀазай. Йила латташ кебабнаш, текаш, хӀамаш йолгӀаза до 12. Кхы столица ала. Столица яц. Обычный город я. ЖӀалеш выгуливать де арабаьнна лелаш. Ераш боху, аха, жӀали положени хозяинал дика я, аха. Ӏуйранна сайна выгуливать деш а, медосмотр а, питани а, хӀамаш а. Бакъдар аьлча, нарушени я, кӀалхарваргва яхар бакъ дац укхазара. ХӀана аьлча, хӀара ког Ӏо мел лайзача, пешеходни дорогаш мел долча, переходаш мел йолча камераш йохка хӀара. Е сразу хьатӀалоац, водар, воагӀар, кӀалхарвала хьалда. ХӀара светофор мел ягӀача, массанахьа камераш я. ХӀара любой закоулка цхьа хӀаман, бакъдар аьлча, безопасность чӀоагӀа обеспечить.